Star Junior School Katukuru omuri Nyakayejo niyo ei tutaayaire ninga shi niyo twataayisa aha puroguraamu eizooba eri. Nagambira ngu batebeekaniise omukoro nyamurungi ogw'abazaire kandi abaana kworeka buri kimwe kyona eki barikubaasa ninga shi ekirikubashemeza n'ebintu ebi amagara gaabo garikubaasa kutukorera bitari by'okukora omu kibiina kwonka. Ku orikuheeza kushoma, waatungaho akaire okaruga omu kibiina, hariho ebintu ebindi ebi orikubaasa kukora, extra curricular activities nikwo omujungu arikubyeta. Twine ebitaaguriro, twine emizaano, twine okweshongora, twine amatwengye nyamwingi. Reka tubikureetere. Nitwongyera kwakiira memba wa advisory committee twakwakiira webare kwija n'abazaire mwena abokwija tubakiira turi aha top class. Every day I wake up and wash my face. I comb my hair and I dress. I eat porridge or matoke for my breakfast and I clean my teeth. Up in the sky, I can see the sun. Yellow and black, shining on the day. It tells me the time when to go sleep and when to wake up. When to go to school and when to go back home. What a nice clock I have, automatic clock of gold. Yeah, good, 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 good boys and girls. Up in the forest, Up in the forest stands a big tall tree. Woodman, woodman, cut down the tall tree. Timbarori, timbarori, saw me, saw me, saw one, saw one. Take it to the carpenter, carpenter, carpenter. Make a stool for me, and I sit on it, and I talk about the big tall tree. Ah, abaana bebaza bakapenta mwebale. ant in the garden, Out in the garden, grow, grow, grow. Along the mama, we chop, chop, chop. We axe, axe, axe. wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up. Hurry in the morning and run to school. How are you, ladies and gentlemen? How are you? Ooh, how are you? How are you, ladies and gentlemen? C'est Webare guma nitwe aha program nokutereza akaire kawe kuhitsya amagingo aga turiyo nitweyongyerayo munonga aba Star Junior School Katukuru bakitwiniire ebintu nyamwingi ebi ntarikwenda ngu nyowe naiwe tubaase kufeerwa aha program eizooba eri. Ori omunya Ibare, Mitsyamu, Kibingo, Kabingo, emyanya nka Rwakishakizi abantu baitu abarikushomeseza abaana baabo omuri Star Junior School ninkwitsya ngu nibarungi munonga kandi ahabw'okureeba ngu ebintu ebi turiyo nitureeba aha program egi nibiba nibikuheera obujurizi nabo nibibaheera obujurizi. Abantu b'ebyanga ebi naakugambira Rwakishakizi, abantu ba Kibingo, abantu ba kunuya omuri Ibare, aba Kashekure, aba Bugamba, ab'Omuti n'abantu boona mbejumbire omu kushomeseza ahari Star Junior School. Kandi niiwe omuntu wa Nyakaijo Division, niiwe omuntu wa Rwampara, waareeta omwana waawe akashomera kunuya, buzimazima noija kundonda noonyebaza aha ndahikire. Nitwenda kweyongyerayo omu maisho, tukunire emizaano nyamwingi, tukunire ebitaaguriro aha puroguraamu egi, n'ebiraabe nibikushemeza munonga aha baana ba Star Junior School. Otakarugaho.